la fiar ke señór Susar ou señór Taur Matan Ruak, kuandu sira tendi be fokit manu fulun ne'e, sira hatete hanesan ho hatún fali be traballadór iha li'ur. Oke, bondia, botarde, bonoite ba kolega joven timoroan tomak ne'ebé ami hadomi iha ne'ebé de'it imi iha ba, iha rai-li'ur no mós iha rai-laran. Ami kontente no orgullu tebetebes atu introdús ba ita-boot sira iha sesaun vídeo ida-ne'e ho ita-nia doutór Ramos Horta. Di'ak ka lae? Bondia, botarde, bonoite. Obrigadu konvida ha'u mai ita-nia show programa ida-ne'e. Di'ak ka lae? Di'ak ka lae. Tanba ami mós di'ak hotu, kontente sempre atu rona doutór Ramos Horta no ita-nia líder sira seluk iha prezensa iha joven sira-nia kanál sira. Entaun, iha sesaun ida-ne'e, kolega sira, ita tenta atu haree kona-ba esforsu sira ne'ebé maka doutór Ramos Horta rasik iha tinan haat lima liubá, esforsu atu oinsá timoroan, joven timoroan ka timoroan sira bele bá servisu iha Koreia do Sul, iha Austrália, no mós bele motiva joven sira seluk hanesan agora ita haree servisu Irlanda, no mós Inglaterra barak tebes. Entaun, iha diskusaun ida-ne'e, ita mai rona hamutuk oinsá prosesu ba oin, no mós esperiénsia antes no agora daudaun iha ita-nia sidade ka iha ita-nia rai. Entaun, señór, mais ou menus oinsá ita-nia hanoin anteriór, wainhira ita sei asume kargu hanesan membru governu, esforsu iha momentu ne'ebá atu bele estabelese koneksaun entre nasaun sira hanesan Koreia do Sul, no mós Austrália, atu bele fornese servisu ba ita-nia grupu joven sira ka timoroan sira atu bele muda sira-nia moris ekonomikamente iha Timor. Ha'u-nia relasaun pesoál, relasaun polítika ho Koreia do Sul naruk tebetebes. Uluk antes de independénsia, bá dala hira iha Koreia do Sul. Koñese di'ak matebian Prezidente Kim Dae-jung, figura mundiál, i ke luta ba demokrasia iha Koreia do Sul, tinan 30 resin, i fó nia vida ba demokrasia iha Koreia do Sul. Nia eleitu iha dezembru 97, antes de Timor independente. I Kim Dae-jung maka halo esforsu maka'as, negosiasoens ho Bill Clinton, ho Nasoins Unidas, para Koreia do Sul mós partisipa iha forsa INTERFET mai iha Timor-Leste. I ha'u iha 2003, kuandu ha'u Ministru Negósius Estranjeirus, mak ha'u ko'alia ho matebian Prezidente Kim Dae-jung, ho nia asesór diplomátiku sira, i ho setór privadu balu iha Koreia do Sul, para fó oportunidade loke odamatan Koreia do Sul nian ba ita-nia traballadór sira. Momentu ne'e ha'u halo ne'e la'ós tanba iha estratéjia ruma, diretiva ruma hosi governu momentu ne'ebá. Ne'e ha'u-nia inisiativa privada, pesoál, ha'u-nia buka ne'e dalan para hamenus kiak iha Timor, hatama osan iha Timor. Entaun, kuriosidade, i la'ós fasil. Tanba nunka iha, nein traballadór timoroan iha ne'ebá. La iha tradisaun. Uluk tempu Indonézia, traballadór Timor bá maka, bá iha Indonézia, i bá iha Sabah, iha Malázia ne'ebá, servisu iha plantasaun sira oioin iha ne'ebá, iha fábrika balu. Maibé bá rai seluk nunka bá. Depois ha'u ko'alia mós ho Austrália, ho Primeiru-Ministru John Howard i Ministru Negósius Estranjeirus Alexander Downer. Ne'e mós la'ós fasil. Mas ha'u litik, litik beibeik. Primeiru grupu ba Koreia ne'e ha'u sei Ministru Estranjeirus, i ema 50 de'it mak bá. I ha'u rasik bá ko'alia ho sira aeroportu, despede sira aeroportu. Sira-ne'e grupu joven ka? Grupu joven, ne'e hotu-hotu joven. La iha ida mais do que 30 anos ka, ne'e. Ohin programa ne'e boot iha Koreia do Sul, susesu, programa di'ak boot iha Austrália, mas iha posibilidade para ita aumenta tan. I ha'u ko'alia ona ho rai sira seluk, hanesan Japaun, Singapura, Alemaña, para ita-nia joven sira mós bele bá servisu iha ne'ebá. Mas para ita bá servisu iha li'ur, ho posibilidade para hetan servisu, kondisaun di'ak liu, ita tenke haree halo formasaun tékniku profisionál iha rai-laran. Para kuandu sira bá ne'e, bá ona ho diploma ruma, vocational training, iha buat ne'ebé bele kona-ba kulinária, kona-ba te'in nian, bele kona-ba training, espesialidade iha cleaning. Tanba buat sira-ne'e mós iha training. Iha dapur nian, balun bele halo training iha manutensaun ba AC, ne'e, ba aparellu ar-kondisionadu. Balun bele hanesan enfermeira, mas diploma sira-ne'e tenke iha standar hanesan Koreia nian ka Austrália. Ne'e ha'u sei kontinua buka. Oras daudaun ha'u halo kontaktu informál ho Alemaña. Ha'u halo kontaktu informál ho Singapura i ho Japaun. Kontaktu informál tanba ha'u la iha governu. Mas ha'u koñese ema sira-ne'e, boot sira-ne'e. I entaun ha'u ko'alia daudaun ona. I ha'u hakarak prezidénsia, ha'u sei aselera prosesu ne'e. I mós sei ko'alia ho Portugal, para Portugal bele fasilita liután, aselera, halo kmaan prosesu vezinu pasaporte portugés. Tratamentu dokumentus PI. Iya. Tanba pasaporte portugés, la'ós de'it ba Inglaterra, ba España, ba Alemaña, ba Holanda, ne'e livre la zona, tanba sira hanesan be merkadu komún, la iha fronteira, ho pasaporte portugés ba fatin hotu. Ita haree ba benefísiu ne'ebé daudaun ne'e joven barak konsege ku'u iha momentu ida agora. Iha diskusaun públiku barak mós ko'alia kona-ba dezvantajen. Será que ne'e mak pozitivu, ajuda Timor nia futuru aban-bainrua, haruka sai joven timoroan sira ba liur, em vez de ita kria kampu de traballu iha rai-laran? Por ezemplu, ita mós haruka timoroan tinan sira nia laran ne'e, rihun ba rihun, ba estuda iha liur. Indonézia entaun lubuk ida loos, rihun ba rihun. Atus ba atus ba estuda iha Tailándia, Filipinas, balun ba estuda iha Austrália, Portugal, Brazil. Sira bá tinan hira, tinan 4, tinan 5, tinan 6, tinan 7 tan. Sira be bá servisu mós, nune'e sira bá tinan hira, tinan 4, tinan 5. I primeiru sira manán osan. Manán osan di'ak ke mezmu ke hetan servisu iha Timor, nunka hanesan vensimentu iha Austrália ka Koreia. Sira aprende, tanba servisu iha liur, moris iha liur, hanesan eskola ida. Ita aprende ema seluk nia valór, nia ábitu, nia servisu, nia metodolojia, oioin. Portantu, ne'e di'ak vantajen. Depois, tinan 5 liu tiha, tinan 10, sira rasik hakarak fila, fila, fila osan ona, uma halo tiha ona ne'e, aprende buat ruma, i bele loke business nian. I, portantu, ha'u la iha problema liu ne'e, tanba mundu nune'e duni, ema milhões e milhões, millions and millions. Iha mundu ne'e, la'o bá, la'o mai. Até be país europeu sira, joven país europeu sira riku, sira rasik gosta ba servisu iha liur. I, portantu, tanba sá mak ita atu oin seluk fali? Ne'e di'ak ba ita-nia joven, loke matan, loke kakutak, i ajuda família. Portantu, mezmu ke Timor nia ekonomia haksoit ba oin, ha'u kontinua apoia sira hakarak bá liur. I la iha problema. Sira bá liur ne'e bá manán osan, bá aprende i sei fila. Portantu, klaru, tenke aselera ita-nia ekonomia. I agrikultura, i turizmu, i fábrika, oioin. fábrika husi liur hakarak mai iha Timor, ita atu tama ASEAN. I entaun, oportunidade di'ak ba ita, ita tama ASEAN, tanba merkadu ASEAN ne'e 700 milhões de pessoas. Sira-nia ekonomia PIB ne'e, GDP ne'e, Gross Domestic Product, ou portugés hatete Produto Interno Bruto, ne'e 4 trilhões de dólares. La'ós bilhões, 4 trilhões. Signifika saida? Kompañia boboot sira mundu ne'e bele buka mai instala iha Timor para depois esporta ba rai lubuk ida. Ba merkadu 700 milhões. Depois ASEAN iha merkadu livre ho Austrália. Entaun aumenta liután. Ne'e ita sei presiza traballadór lubuk ida. Mas traballadór lubuk ida ne'e tenke ema ne'ebé hatene eletrisidade. Tanba, por ezemplu, otél barbarak sei loke. Espesializasaun be. Espesializasaun. Otél sira-ne'e sei presiza eletrisista. Eletrisista ne'e di'ak. Por ezemplu, para halo be manutensaun ba ar-kondisionadu, ba jeleira sira be malirin nian ne'e, mákina barbarak iha dapur otél nian ne'e. Presiza ema karpinteiru, presiza ema be hatene hamoos otél, ne'e la'ós hamoos arbiru, ne'e tuir standard, ema servisu lavandaria. I depois otél ne'e mós sei presiza nia klínika rasik, para presiza enfermeiru, enfermeira. Portantu, oportunidade sei barak ba rai ida-ne'e, desde ke ita moris hakmatek, iha dame, i governu ne'ebé di'ak. Se ita fila fali ba atu oinsá kria liuliu sira ne'ebé mak agora daudaun iha oportunidade ba servisu iha rai-liur, em termos de ekonomia, hadi'a uma laran, sira kontribui duni. Ita haree ninia realidade mós sira kontribui duni, até ke hanesan Koreia do Sul, kuaze sira hatama fila fali osan mai Timor, iha dadus resente ne'e, liu 42 milhões hatama mai Timor. Entaun, ne'e osan ne'ebé mak boot sira kontribui. Agora ita Mas buat ida tan ha'u hakarak akresenta kona-ba traballadór ba liur. Balun sira husu empréstimu hosi banku ou hosi ajénsia para selu sira-nia billete. Funan ne'ebé banku karrega ba sira, empréstimu todan tebetebes. Governu tenke halo diálogu ho banku sira para funan ne'ebé empresta ba ita-nia traballadór sira labele todan demais, labele liu 4%. Balun karrega 12%, 14%. Billete be sira atu sosa ba Austrália ne'e, ba Koreia, ba ne'ebé, tenke haree mós billete viajen ne'e subsidiadu para kmaan ba sira. Tanba sá mak sira ba liur, tanba kiak, difikuldades. Balun la kiak, sira iha ona meius ka ruma fa. Balun tuir família, katuas ferik balun tuir família, para depois ida bá haree bei'oan sira. Maibé barak liután mós osan la iha. Entaun, billete karu tebetebes, sira selu, sira empresta. Dala ruma la'ós empresta banku, empresta ema nian. I funan ne'e todan liután. Entaun, governu tenke haree ida-ne'e. I depois, ko'alia ho banku sira para halo konta espesiál ida ba traballadór imigrante sira-nian. Immigrant savings account. Por ezemplu, sira haruka osan mai BNCTL, tanba baibain ó tau osan iha banku ne'e sira la selu ó buat ida, funan. I se ó mak selu tan, administration cost. Entaun, devia halo savings account, hanesan be long term savings account, em que banku selu funan ba konta sira-ne'e. I ne'e halo iha rai-liur, banku sira seluk iha mundu ne'e halo. Portantu, ne'e governu tenke kriativu, proativu, halo, ko'alia ho banku sira para loke programa savings account espesiál ba ita-nia traballadór sira iha liur. Loos. Ita haree nia pozitivu duni, liuhusi konversa no mós iha média sosiál, iha dadus barak, ita haree katak joven sira enjoy sira-nia momentu sira iha rai-li'ur, maibé sira mós iha esperansa boot bainhira fila mai Timor, Timor-Leste bele utiliza sira ninia skill sira, ou hanesan ita ohin hateten, pelumenus ne'e ita bele identifika ona espesializasaun ba joven sira ne'ebé mak daudaun ne'e servisu iha rai-li'ur. Oinsá mak doutór ninia hanoin kona-ba ita bele estabelese ka kria kondisaun duni ba sira, liuliu sira ne'ebé maka bá liuhusi governu, liuhusi SEFOPE. No oinsá mós ita bele sura mós sira ne'ebé bá individuál, para bele halibur sira, wainhira sira fila, deside fila mai Timor, tanba sira sente katak sira iha papél importante atu kontribui ba ita-nia rai nia dezenvolvimentu. Iha SEFOPE, programa ne'ebé liuhusi SEFOPE, tanba barak la liuhusi SEFOPE. Sira ne'ebé liuhusi SEFOPE ne'e tenke kuidadu, SEFOPE labele halo diskriminasaun tuir partidu polítiku, tanba rai hanesan Austrália, sira la aseita ke governu halo diskriminasaun fali ba traballadór sira. Se sira rona, sira hetan evidénsia, ne'e sira bele taka tiha programa ne'e. Tanba sira lakohi partidu polítiku ruma ka grupu arte marsiál ruma maka kontrola fali oan sira be bá Austrália, bá Koreia do Sul, ne'e tenke kuidadu, ha'u sei tau matan ba ida-ne'e. Buat ne'e tenke profisionál 100%, imparsiál, fó oportunidade ba timoroan hotu-hotu ne'ebé hakarak bá. Mas klaru, tau matan mós ba joven sira iha rai-laran, estudante sira iha universidade, iha SMA, tanba sira iha rai-laran, sira estuda, sira-nia moris difisil tebes, ha'u koñese estudante sira-nia situasaun, tanba ha'u simu iha ne'e, ema mai ko'alia ho ha'u, balu haruka mensajen ba ha'u, ha'u fó ajuda ba hira loos ona tinan sira-nia laran. Balu fó foos, kaut ida, kaut rua, 20 dólares iha ne'e, ne'ebá. Mas depois, koitadu, ha'u hanoin ne'e, ha'u hanoin ne'e, ba fulan tolu ne'e, feto-mãe ne'e mai husu be foos kaut ida, ha'u fó foos, fó mantolun, fó mina, fó tan 20 dólares. Mas ne'e fulan rua, fulan tolu liu tiha ona. Entaun, agora nia moris oinsá, ne'e? Entaun, ha'u labele ajuda, ne'e, 365 dias por ano. Ne'e mak problema ho filantropia ou karidade. Ó ajuda dala ida, dala rua, klaru, balu organizasaun relijioza sira ajuda permanente. Tanba ema balu tenke ajuda duni, la'ós dala ida de'it, tenke ajuda tinan lima nia laran para nia remata nia eskola. Entaun, governu tenke haree programa ida para ajuda universitáriu sira. Ha'u tinan 20 ona ha'u defende ida-ne'e. Mas komu ha'u la iha podér ezekutivu, ne'e la'ós papél prezidente nian, ha'u la konsege. Mas ba oin, ha'u sei ko'alia maka'as ho governu i ho komunidade internasionál para ajuda loke bairru universitáriu. Iha Dili laran, bele tolu, haat, lima. Ho hanesan uma boot, ne'e, hanesan ashram, ne'e, para sira bele hela. Estudante rua tolu hela iha kuartu ida, ho casa de banho. I sira mak hili malu sé mak hakarak hela hamutuk. Feto iha fatin ida, mane iha fatin ida. Iha kafetaria, para sira han iha ne'ebá. Iha desportu, iha internet center, internet café, iha sentru médiku, buat sira-ne'e, iha jardín, para sira mós hadi'a jardín ne'e, iha buat sira-ne'e. I ne'e la'ós osan boot, portantu, ha'u sei ko'alia ho governu bravo ida-ne'e. Tanba ita-nia joven sira la'ós de'it bá eskola, tanba eskola kuaze grátis, ne'e? La kmaan loos. Mas ba kiak sira, ne'e loos kmaan. I segundu, ó bá eskola presiza han. I labele han dosi de'it. Labele han Supermi de'it. Ó tenke han buat ne'ebé iha proteínas. Tenke han ai-fuan. Tenke halo hanoin ba joven sira kona-ba nutrisaun. Ai-fuan barak iha Timor, mas ha'u haree ba joven la han ai-fuan. Kosok-oan sira la han ai-fuan. Kultura han ai-fuan sei menus liu, hanesan mós kultura lee. Ya, menus liu, mas ai-fuan importante, iha vitamina C, kontra de, ya, para reforsa imunidade. Tanba sá mak durante tempu Covid ne'e, doutór sira fó vitamina C para reforsa imunidade. Imunidade ne'e para hanesan gripe baibain ne'e, inus-been nian, tantu. Vitamina C ne'e mai husi ai-fuan oioin. Liuliu sabraka. Modo. Ya. Entaun, ne'e, em termos ita haree estudante, oinsá ita bele apoiu estudante sira iha rai-laran. Oinsá, hanesan pergunta ohin, ho traballadores sira ne'ebé mak agora daudaun iha liur. Wainhira sira fila fali mai, oinsá ita bele kria kondisaun atu ita bele halibur duni sira-nia espesializasaun, hanesan loke empreza ka, ou sira bele kontribui buat ruma ba, la'ós individuál, mas ba instituisaun ou ke ba grupu barak nia fasilidades. Wainhira ekonomia haksoit ba oin, wainhira ita organiza didi'ak kuadru jurídiku internu, em que ita hakmaan burokrasia kona-ba investimentu estranjeiru, hakmaan leis, regulamentus, prosesus sira-ne'e. Para i setór justisa. Tanba obstákulu boot ba estranjeiru hakarak atu mai, iha, la iha kredibilidade ita-nia justisa em termos de rezolve disputas kontratuais, disputas kona-ba rai. Tenke haree ne'e lalais. Entaun, estranjeiru mai, loke fábrika, loke otél. Rekruta timoroan ba fatin hotu-hotu, nivel hotu-hotu, desde nivel kraik liu hanesan hamoos rai, buat ida mós hamoos rai ne'e, iha otél modernu ne'e loke hamoos ho liman. Ne'e ho mákina, buat balu tenke ho liman duni. I entaun tenke haree, fó formasaun tékniku profisionál, mak ha'u temi beibeik tinan sira-nia laran. Ha'u apoia maka'as tékniku profisionál. Ke ita presiza rai-laran, tanba fábrika sira mai, otél sira mai. Se ita la iha ema ne'ebé hetan formasaun di'ak, iha hotel management, iha tékniku profisionál otél nian, sira tenke dada ema husi liur, husi Bali ka ne'ebé. Portantu, tenke treina ita-nia ema. Entaun, tenke aselera kursu tékniku profisionál ke tuir realidade Timor nian em termos de saida mak ita presiza liu. Tékniku IT, enfermajen, parteira, karpinteiru, pedreiru, tékniku de frios, né? Tantu ba ar-kondisionadu, frigorífiku, televizaun, telefone, buat hotu. Ne'e servisu sei barak. Se ita haree ho joven sira be bá liu, iha hotel kontinua bá, la iha problema. Tanba sei manán boot liu, Timor nunka konsege. Iha tinan 20 mai ne'e la konsege selu hanesan Austrália selu, ou Japaun, ne'e realidade ne'e. Indonézia mós independente tinan 60 ona. Ema juta ba juta hosi Indonézia bá servisu iha Malázia, bá iha Koreia, bá fatin hotu-hotu, Filipinas, independente 100 resin ona. Sira ema milhões e milhões traballadór filipinu iha mundu hotu. Sira haruka tan Filipinas, tinan-tinan, 20 bilhões de dólares. 20 bilhões. Portantu, ne'e podér ita-nia traballadór sira be bá liu, mane i feto. Ok, entaun, antes atu remata, ha'u hanoin ne'e interesante tebetebes, no mós virál, daudaun ne'e virál iha ita-nia sosiál media barak, liga ho ita-nia líder polítiku sira-nia statement sira. Por ezemplu, ho señór Susar no mós iha tinan hirak liubá, ho señór Taur Matan Ruak, ko'alia kona-ba joven sira bá servisu iha rai-liur fó kit manukol. Ida-ne'e hanesan statement ne'ebé kontroversiál tebetebes iha ita-nia sosiedade agora, até ita-nia joven sira ne'ebé daudaun ne'e servisu iha rai-liur la sente konfortavel, no sira kritika barak, sira triste, ita akompaña sira-nia sosiál media. sira triste tanba sá ita-nia líder sira ko'alia ida-ne'e, mas iha parte seluk ita-nia líder importante ida, karua ne'ebé mós esforsu atu bele loke dalan ba timoroan sira bele servisu iha rai-li'ur para hetan, bele hetan osan, retornu sira-nia an, no mós ita-nia dezenvolvimentu família, komunidade sira iha ne'e. Entaun, nu'udar inisiadór, momentu tinan hirak liubá atu bele haluan network ida-ne'e, oinsá doutór ninia komentáriu? Bom, ha'u la fiar ke señór Susar ou señór Taur Matan Ruak, kuandu sira temi be fokit manu fulun ne'e, sira hatete hanesan ho hatún fali be traballadór iha li'ur. Ne'e hanesan be buat ida sira frustrasi, ne'e, frustrasaun, tanba ita-nia joven sira la hetan servisu iha rai-laran, tenke bá li'ur, bá fokit manu fulun iha li'ur. Ne'e mak sira hatete, loos hatún sira. Ha'u la hatene se sira fokit manu fulun ka lae iha li'ur. Iha li'ur ne'e, ha'u la fiar ke sira halo hanesan uluk ita-nia mãe sira tempu antigu. Oho manu ida, tau iha bee manas. Depois fokit fulun ne'e. Anu iha ne'ebá ne'e buat ne'e. Agora mós sei la'o. Sei la'o, mas ne'e. Iha li'ur la ne'e mákina mak halo. I ha'u mós uluk iha Nova York. Bainhira reprezenta ita iha luta, dala ruma rasik ho osan. Ha'u servisu. Sábadu, domingu, ha'u halo saida? Ha'u bá be kaixa be lixu sira ne'e, iha estrada ninin ne'e, kilómetru, kilómetru. Nova York ne'e dalan ne'e loos de'it, bá loos de'it, bá. I ha'u hili saida? Ha'u hili lata be serveja, lata Coca-Cola, lata oioin. Atus, atus, rihun ba rihun, ema tau iha sestu lixu, la só ema tau iha sestu lixu. But lata sira-ne'e recycle. Iha hakerek kedas iha ne'ebá. 5 cents recycle. Tau iha cardboard hira, rua, tolu, ha'u lalin lori ba supermerkadu. To'o ne'ebá, ó bele troka ho sasán, konforme valór ne'e. Ou sira fó cash ba ó selu kedas. Ne'e ha'u, Ramos Horta, ha'u halo ne'e. Ha'u halo mós servisu seluk, halo tradusaun. Tanba ko'alia línguas, ha'u halo tradusaun hosi fransés, portugés, espanhol ba inglés. Tanba igreja balu iha Nova York, ha'u koñese sira. Sira simu pedidu ne'e, hosi rai barbarak, dala ruma hosi West Africa, ke fransés, hosi Amérika Sentrál, espanhol, hosi Méxiku, espanhol, ou hosi Mosambike, Brazíl, ke portugés. Sira husu para tradús ba inglés, para sira bele lee proporsaun sira simu, ema husu ajuda ne'e. Entaun, sira selu ha'u, ne'e tá bom, ne'e normál. Ha'u la servisu, buat ne'ebé joven sira liu servisu ba. Servisu onestidade, servisu di'ak, haree malu, timoroan sira, ita uitoan, iha li'ur mós uitoan. Favór, haree malu, hakuak malu. I tulun malu, vizita malu. Promove ita-nia kultura iha li'ur. Ko'alia nafatin Tetun, ou língua oioin, Fataluku, Makasae, ka, ou língua oioin sira-ne'e nafatin. Halo dansa, halo múzika nafatin, iha imi-nia tempu livre. I ikus liu mak ne'e, traballu hotu-hotu dignifika o homem, dignifika a mulher. Portantu, ita kontinua servisu, buat ne'ebé ita bele. Iha rai-laran, i iha rai-li'ur. Iha rai-laran, ema ne'ebé servisu ke ha'u hadomi liu, ha'u temi ba sira-nia naran, sira be rekolla lixu ne'e. Rekolla lixu ospitál, rekolla lixu iha sidade. Sira mak ha'u respeita, hadomi liu. I ita presiza mós sira. Se la iha ema ne'ebé rekolla lixu, ne'e moras oioin mosu iha rai-laran. Hanesan ita presiza mós doutór sira, sientista sira. Portantu, hosi ema ne'ebé rekolla lixu, to'o sientista boot ida, profesór universitáriu boot ida, Prezidente da Repúblika. Mak ne'e hakuak boot ba oan sira, alin sira iha mundu tomak. Ok. Entaun, di'ak, ita-nia sesaun diskusaun ho ita-nia doutór Ramos Horta to'o iha ne'e, ninia rohan, maibé ita iha tempu seluk ita sei kontinua konvida doutór Ramos Horta atu vizita ita-nia estúdiu, hanesan DPF Podcast, atu diskusi di'ak liután ho asuntu sira seluk, bele motiva ita di'ak liután, hanesan informasaun ba kolega sira ne'ebé karik durante ne'e sente la sente di'ak iha servisu sira ne'ebé daudaun ne'e iha rai-li'ur, hanesan statement ohin doutór hatete, keta laran tara hidu, kontinua halo servisu hirak ne'e ba dezenvolve ita-nia an, no mós ita-nia komunidade no família. Ho statement públiku sira ne'ebé maka iha, hanesan doutór ohin hatete, karik ita-nia líder polítiku sira-nia frustrasaun hela maka ko'alia statement sira hanesan ne'e, maibé nafatin fiar joven, joven bele kontinua ba oin, no sei di'ak liután iha futuru mai. Entaun, obrigadu barak ba kolega sira, joven sira, feto no mane, iha rai-li'ur no rai-laran, obrigadu barak ba ita-boot sira-nia partisipasaun no rona ona ita-nia kanál ida-ne'e, no hein ba vídeo tuirmai.